Lakha 11 number Langpher constituency arlo Volongkom Aji Phonglokpet Tharve Hanse arong amekar karlitang Ajai Rongpi ahem pini 14 Chiti 2022 arni News 18 Diphu pherangke ahin pen kahumri dam. Team Karbi Anglong pen Parivartan upu kepubom. Bonsitame pini arni anta Tharve Hanse arong amekar Phudang Phangchopi aphan pini arni anta sorkar pen thang kerap piponpedet. Ahem asor chevoijui aphi keso cholonglo. Ano kangthong lapen amek checharo-edet. Laso ajok kachongdatji pusitame chongdatdun thekthedet. Ajat asai choklemdun thekthedet ajok kecho mo ave, kejun mo ave, pen chenglok ape ri ave, asomar pacharli aphan tangka maha ave. Lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Madhuram Lekthe aphan kanghon kajinso pen nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. Volongkom Aji pen Chisong Kiri Tisso, News 18 Diphu. Oh, amek kachecharo-e. Lasi penelo. Amek kejang pensi thilo, lasi amek pensi, amek kejang pensi thilo. Latum chevoi laso aputhak asapso nangthan-ik chom-i ma? Labangke ano tangthong, oh, arjulongle. Ako amek ta checharo-e, lasi hedi, neli bang than un paheng the theni pusitame he. Penelo keso ke-un-e pen lake thita kali, amek kejang pensi he. Aju amek kejang ma jangjoi ajat he. Ingring krekrek ma jangjoilo, ma thilo lo mati. Amat lasi so dak kesung keboi ko-an tongne alangtum osomar chepangreng. Osomar ta banghini do, pinso so inut, arloso so inut. Lasi penelo, kechepangreng thekthe, kecho mo ave, kejun mo ave, lasi sorkar pen asap oba kerap he. PG, P asonte pu jalon tum abangke he. Lasi ning chethelo sorkar atum aphan asap orap chom asonte pu jalo he. Ai vai pusitame longlelang, kerap pipepinlang, latum aphan ke he. Sorkar pen pusita kerap pipepinlang. Chongdat chotelo ta thekthedetlo, alongle aphelang ta ave lake. Jinso meme. Ne mek ta checharo-e. Ne osomar banghini. Aklang abangke ningkan 11 lo lapen akibi abangke ningkan 6 lo, pinso so akibi. Lasi nelitum aphan paporhiji aphan ta ne khoros cholong thekthe. Kecho aphan ta ave, nanglang abang ta ave. Ne ning chingsampikji. Ne pa-an lo je ne ning oipipik ne do kangthong apot, emek checharo-e apot. Hai apot ining cho-oipipik lasi. Nephan nang sorkar pen jongsi nangrap pu asonte ning chingsampikpo ne. Checharo-e non la ingthong-o amat ajat ta thekthedetlo. Oh, ho thitang asi thek-en longchotlo. Lasi non sorkar pen ahin rap-ik-et asonte ning samjin pu. Ta theklonglo. Pen jo pu oso ta non ta university kedo, osomar pensi do rap chomlo. Apot non sorkar ahin pen rap-ik asonte ning samjinpo. Thai avedetlo. Lasi non hem nangchohangdunlo sorkar ahin lo. Rap asonte ning samjinpo. Ahem ta avelo, ari ta avelo, lang abang ta avedetlo. Lasi rat pen, government pen rap asonte ta avedetlo.